Ok. Bueno, bia pasá nos a keda tambe na un parti kinan. Nos no a logra bai muchu leu den dje, den e sentido den e slidenan. Pero sí nos a cover basta un pida i manera nos a bisa siman pasá mi ruman Argenis, nos ta bai tiki tiki den e les. Juist. Paso pa paso, stap pa stap, Juist. pa nos por komprondé klaramente kiko e profesia di 2300 añanan aki ta papia di dje, ke ta komi bebe, kiko tur e ta bin kuné òf ta den dje, na ki tempu el a kuminsá, ki tempu el ta tin ku terminá. Ke men di despues ku nos komprondé e profesia dje 2300 añanan aki, mi rumannan, nos tin un bon komprenshon dje siman 70, e 490 aña, e krusifikshon di Hesus, su asenshon na shelu, kiko a pasa na 18 piku, ke men nos ta bai sali ku basta informashon i bon bendishoná pa nos por kompartí ku otronan tambe. Amen, amen. Ok. Promé ku nos avansá, laga nos tin un palabra di orashon. Amen. Tata di amor, nos ta gradisí bo i ama bo danki, Tata, bo ku nos ta bai ba di bo palabra. Kompañá nos, pa asina, Señor, ku tur lokual ku wòrdu presentá por ta wòrdu presentá konforme bo bèrdat, konforme di bo Spiritu Santu su guiansa, asina, Señor, ku nos por den e kuadro ei ta sentrá den bo bèrdat, den e bèrdat presente, i asina nos por krese den grasia, sperando e binida di Kristu Hesus. Amen. I nos, Señor, e rumannan ku ainda tin ku subi, ku nan tambe por subi, Tata, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Ok, e siman pasá nos a splika e ora ei ku mi ruman Argenis pa nos por debí ku tin tantu iglesia, tantu siñansa, ok, anto tin ora bo no sa bèrdat si bo ta duda un tiki ku mi ta den e kaminda korekto pasobra ora ku e hendenan kohe skritura riba bo Dal bo ku dos tres tèks bo ta keda pensa, bo ta bisa bon por ta e hende aki mi kier sa ki rason. Ok, pero Dios ke pa nos ta di sètel den e bèrdat. Ta tin un teksto, mi sa si bo ta kòrd'el, mi ruman Argenis, den Pedronan e ta mi kier sa. E teksto bisa? Tambe ta bisa sea asina leu posibel ku nos por duna. Un Pedronan tres dje sinku. Tres dje sinku, no? Laga nos wak. También ta bisa ku nos tin ku duna kuenta i rason enkuanto nos fe. Sí, korekto, korekto. Sí, un Pedronan tres dje sinku si mi no ta erá e ta. Laga nos wak ku te ta. Si mi no ta erá ta un Pedro tres dje sinku sí. Sí, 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 mi kier sa te mes, sí. Sí, un Pedro tres dje sinku, juist. Un Pedro 3 y 5. Sí, Ana, te lese? Ma santifiká Kristu komo Señor den boso kurason, i sea semper dispuesto pa duna kontesta na kada un ku pidi boso pa duna kuenta di e speransa ku tin den boso, sinembargo ku suavidat i reverensia. Amen. Tremendo. Ke men wak, ora nos mira esei, mi rumannan, Nos mester ta den e setting di por duna kontesta. Wak, bo por laga, sí, pasobra wak, bo por laga e ta un hende ku ta duna estudio di Beibel, bo por laga e ta un hende ku ta prediká, pero si bo mester por sa si den ki bo a kere sí. Bo comprende kon? Bo por laga e splik'é den luho i detaye, tèks riba tèks, ok, por ta e no ta bo don, pero si bo sa, si bo por splika sí, e speransa ku tin den bo. Juist. Juist. So, mi ta kere ku nos tin akinan ta volg un ko ku nos un sa mes ta ki nos ta bezig kuné. Mijn intenshon ta eigenlijk, Steven, pa mientras tanto nos ta studia asina aki, nos pidi Spiritu Santu tambe pa hasi nos rekordá ki nos a studia, pa e palabranan por keda den nos mente, paso manera e tekst ta bisa, Ta yega momentunan ku nos tin ku duna kuenta i rason enkuanto nos fe. Dikon bo ta kere koe Argenis? Ki bosan ta para p'e? Keme ora ku hende tin sierto kòmbersashon tambe bo sa na unda ku bo bo por bai kuné paso ba studi'é. Juist, juist, juist. Sí? Yes, korekto. Pasobra wak, mi mes no sa tur tekst fo'i kabes. Bo komprende? Mi sa tekstnan si, pero no ta tur mi sa fo'i kabes. Mi sa unda mi por kue nan den Beibel, por tanto mi ta kòrda ku ta Pedro tres, pero mi sa si na kua bladzijde, un voorbeeld, na kua banda di e Beibel e ta, si ta un parti ariba òf un parti abou. Dus, ki ta pasa si mi no sa mes, mi sa si kiko e tekst ta bisa. Juist. Anto ruman, bo sa ki ta bon Steven, p'e rumannan, bon ku bo ta touch e parti aki, p'e rumannan laga nos bisa ku no sa, ora bo studia laga nos bisa un estudio, ok, bo no ta kòrda òf bo a lesa un tekst, e tekst a impaktá bo pero bo no ta kòrda presis presis unda e tekst ta, den kua buki e ta, ke kosnan ei, pero si bo ta kòrda laga nos bisa un parti dje tekst, Bo por dale den Google. Sí. Ta dale den Google sea na hulandes, ingles, spañó, papiamentu bo no ta ña fácil, anto ora bo ta skibi versíkulo su tras. Anto ora Google pona bo ku ta e versíkulo ento bo ta bai busk'é pa bo wak ku ta asina mes i ta bis'é. Di otro un banda e parti di memorisá teksto ei, mi ta kere ta un don ku Dios ta dun'e ta, pero tambe mas nos ta studia, mas e tekstnan keda den nos mente. Correcto, juist, juist. Sí, me asina mester ta. Mas bo studia, mas e tekstonan ta keda den bo mente. Ok, tremendo. Pero awor, unda nos ke yega ku lokual ku nos ta splikando akinan? Atrobe, nos ta studiando òf nos ke studia e iglesia berdadero, e bèrdat pa e tempu aki. Pero Dor ku diabel a, mira aki, diabel a gaña mundu henter. Juist. Anto dor ku tin un engaño asina grandi, awendia tin asina tantu iglesia, tin, wak, tin hendenan sinsero den kada un dje iglesianan, buskando e bèrdat, pero e pobresitonan a, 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 a bai un kaminda, anto nan di ta esei ta e bèrdat, i pa kolmo enemigu a bevestig esei ku un sierto, nos pone entre komillas, milager òf testimonio, a ta hende keda pegá den e koi. Juist. Ta p'esei awe nos ta studiando e 2300 dianan. Dikon? Pasobra i den nos ta bay saka e bèrdat i den nos ta bay kue Dios su iglesia te den nos tempu. Ok, ban sigui. Kaminda nos a keda siman pasá. Yes. Esaki nos a pasa nan kaba. Esnan ku no a wak òf ta tei siman pasá, kòrda wak e video, nos no subi ainda, pero nos ta bai subi esei. Akinan, akinan nos a keda. Juist, akinan nos a keda. Sí. Ok, awor, ke ta bisa mi ruman? E ta bisa nos e huisio investigador ta tuma lugá den shelu. Esaki ta hopi importante pa nos por komprondé. So nos ta bai yega na e huisio. Ora ora bo mira ku Beibel ta menshoná huisio, e huisio manera ta pará skibí investigativo, un huisio ku tin ku tuma lugá promé ku e ehekushon bin. Si bo mira bon Beibel ta bisa nos, nos ta bai yega despues sinanan, ora Hesus bini e ta bin ku rekompensa. Si e bin ku rekompensa ta nifiká ku ya kaba bo kaso a ser husgá. Anto e loke ke ta bin kuné ta, sea ta pa bon òf ta pa malu, e rekompensa e ta bin kuné. Ke men, den Daniel, si nos por lesa e tèkst, ya ku mi ta riba pantaya, Sí, nos ta mira akinan, ablief? Si kere ta bon pa nos lesa e vèrs. Juist, juist, juist. Nos ta lesa e teksto, ménos palabra di nos i palabra di Beibel. Juist. Daniel, ku e bo Beibel den Daniel kapítulo shete un ratu, Anto nos ta bai mira aki nanan kon Daniel den vishon ta mira kon e huisio ta sinta. Kos aki ta tremendo. Tremendo, mi rumannan. Daniel kapítulo shete. Ana, bo tine? Nos ta lesa versíkulo nuebe te ku dies. Promé. Ha. Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poné i e ansiano di dianan a tuma su asiento. Wak aki nana, mi ke pa bo analisá wak e detayesnan ku ta ser menshoná den e teksto. Beibel ta bisa nos, Den vishon Daniel a mira unda? El a mira kiko? Trononan ku a wòrdu poní, no riba mundu aki, den shelu. I e ansiano di dianan a tuma su asiento na unda? Den shelu. Anto e tekst ta sigui bisa. Su paña tabata blanku manera sneu i e kabei riba su kabes manera lana puru. Su trono tabata tur na vlam di kandela, i su wilnan tabata un kandela ku ta kima. Unda e trono di Dios ta? Den shelu. Den shelu. Ke men di e ansiano di dianan a tuma su asiento na unda? Den shelu. Den shelu. Versíkulo dies. Un riu di kandela tabata kore i tabata sali for di su dilanti. Miles i miles tabata sirbié, i 10,000 biaha 10,000 biaha tabata para su dilanti. E korte a sinta, i e bukinan a wòrdu habrí. E Beibel ta bisa, E korte a sinta. Na unda atrobe? Den shelu. Den shelu. Anto e bukinan, plural, meervoud, a wòrdu habrí ora ku e korte a sinta. E ta bisa nos, mi sa ku bo kier komentá algu, Steven? No, e e e lokual ku mi ta bai komentá akinan, dus eigenlijk e ta un serie akinanan, Dios ta usa nos e sekuensia. Juist. Esaki ta tuma lugá den e, òf mihó bisa asinki, despues ku e kachu chikí hasi su desaster. Eksaktamente. Mira, dus ora bo wak e e dikon wak, dikon nos ta kue e puntonan aki, mi rumannan, ta pa nos volg e sekuensia bíbliko. Si nos kai den e rails, anto ya nos ta sigui ku e trein riba e ruta kaminda ta bai. Juist. Tante nos ta pafó di e rails bíbliko, e rails profétiko, anto yori nos por desviá bai unda ku ta, pasobra nos no tin grip. Juist. E aki Beibel ta duna nos detayesnan ku ei, e promé reino, leon, e di dos, e ber, e di tres, e leopardo, e di kuater, e bestia spantoso i teribel, anto despues ta sali kiko? Un kachu chikí. E kachu chikí ta benta e bèrdat abou, trapa riba dje, e ta prosperá. Pa kuantu tempu atrobe? Persiguí e santunan, trata di kambia lei i tempunan. Pa 1260 dia ta wòrdu pèrmití pa hasi kos ei. Korekto. Anto ta bisa bo despues di esei E sena aki tin ku tuma lugá. Kual ta e huisio ku tin ku kuminsá? E huisio investigador. Wak, ki ora e bisa bukinan a wòrdu abrí, ok, ta nifiká ku a bai revisá den nan. Alright. Ok, dal bai no, mi. Anto, Steven, e huisio ku ta ser hasí aki, si bo mira bon, ta na fabor di e santunan. Ya. Juist, juist. Bo comprende? Pasobra Dios tin cu ehecuta un huicio, anto e tin cu, e tin cu haci cuenta y razon cu e cacho chikitu ey cu haci un desaster. Pasobra e cacho chikitu, e poder y tambe ta tin un huicio, pero e huicio cu e tabata tin ta, tabata ta inhustamente. E ta tin un huicio inhustu. Anto Dios awor ta bay ehecuta su huicio Hustu na fabor dje santunan. Ey, tremendo, bo a toca un parti importante, pasobra e huicio, eigenlijk e mesun sistema aki, laga nos scohe toch, e no ta ainda, nos no yega na ainda, pero laga nos scohe toch, Revelacion 17, So e meun sistema aki, e ta bisa bo algu di dje akinan. Algu bo bisa. Ai yo anta ma ku e 19 aki, si. 17, wak e ta bisa na vers 1. E ta bisa, i un di e shete angelnan ku ta tin e shete kònchinan a bin papia ku mi bisando, Bin akinan, lo mi mustra bo kiko. E huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba hopi awanan. Keme e huisio, Dios ta bai pone un huisio riba dje. Abo ta kòrda den Revelashon 18 tambe e ta papia di huisio. Laga mi djis wak kua vèrs e ta. Pasobra, ya, ok, vers 10, 18 dies. Wak e ta bisa. 18 dies. Sí. 18 dies ta bisa nan lo keda pará na un distansia pa motibu di e temor di su tormento i a bisa, Ai, ai, e gran stat, Babilonia, e ta fuerte, e stat fuerte, pasobra den un solo ora bo huisio a yega. Ok, E men, e Babilonia aki, manera bo a menshoná bo Yergenis, e huisio ta kontra dje kachu chikí, òf Korekto. prostituta, òf kontra Babilonia, ta e mesun ko. E huisio ta kontra dje. Anto den e kuadro ei, Dios ta hasi un yamada pa ora ku e bai ehekutá su huisio, abo no ta den esun tambe, òf mihó bisa bo no ta den dje, pa bo tambe wòrdu òf e huisio No pa kai parti ku bo. n'e huisio. Juist. P'esei eigenlijk e yamada ta pa sali for di Babilonia pasobra e pikánan oumentá i Dios ta bai rindi kuenta ku Juist. Babilonia. Korekto, esei ta Tin un versíkulo huisio kuater. kandando pa Babilonia aki. Esei ta vers kuater di Juist. Revelashon diesocho. E ta bisa, Mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje. A mir'é? Ha? Mi pueblo, Dios su pueblo ta ei den, pa bo no partisipá di su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Dikon? Pasobra su plaganan, versíkulo sinku, a montoná yega te na shelu i Dios a kòrda su inikidatnan. E huisio. Juist. Bo wak e? Awor ta bon pa nos bisa, Steven, ku segun nos ta bai avansá, si nos ta bai mir'é ku mas eksaktitut, ta bon pa nos por bisa ku e kachu chikitu ta representá tambe e bestia di laman di Revelashon diestres un. Tambe e ta representá e hòmber di piká di Dos Tesalonisensenan. Tambe e ta representá e antikristu, e ta representá e prostituta tambe akinanan den Revelashon diesshete. Kemey di pa ta bon pa nos por menshoná, despues nos ta bai mir'é ku mas klaridat, ta e mes un poder, no tin otro un poder, pasobra Beibel ta bisa nos, despues ku e e di kuater reino ei a paresé, ku ta Imperio Romano, pero den dje, fo'i dje mes a sali un kachu chikí, fo'i dje, kemey bo no por bai buska niun otro kaminda pasobra ta fo'i dje reino ei Un kachu chiki a sali, ku ta Roma papal. Anto ta e a hasi e desastre ei den historia, den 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 pasado kaba, pero e tin mesun poder aki ta bolbe bai rekobrá bèk su poder ku el a pèrdè. Ma no tin un otro sistema ku ta bai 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 bini ku nos tin ku bai fika bista riba dje. No, ta e mes un Beibel ta papia di dje den diferente otro lenguahenan simbóliko. Ok. Ke men e ora ei, mi ruman Gens, ta dos stroming tin e ora ei. Paso, si mi mira ku Dios ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, un stroming, ora nan sali, nan nan ta den un iglesia, Pero di otro banda e otro sistema of e otro iglesia tin un huicio riba dje. Korekto. Ke men eigenlijk ta dos kaminda Dios ta presentando akinan. De paso, Steven, bon ku bo menshoná e kos pasobra poko dia nai mi tabata ta den kòmbersashon ku un persona anto mi ta bis'é, wak, ta dos, dos, laga nos bisa, manera bo menshoné, dos kaminda tin, e smal i e hanchu, i tambe Beibel ta bisa, no tin término neutral, sea bo ta parti di e bestia òf bo ta parti di Dios. No tin término neutral, anto, ora Beibel bisa sali fo'i dje, mi pueblo, unda mi tin ku bai ora mi sali? Esei ta e pregunta awor. Oke, m'a sali, pero unda mi tin ku bai, Señor? Pasobra ora mi sali fo'i Babilonia, mi ta yami ke yunan rònt di Babilonia. Nos ta ei? Ora mi sali, Dios tin ku kondusí mi awor na su arka. E tin ku kondusí mi awor na su iglesia berdadero, esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Hesus. Pasobra Babilonia tin yunan. Beibel ta bisa den Revelashon diesshete, versíkulo sinku. Ke men di, Ora mi sali, mi tin ku tene kuenta pasobra mi por sali djeinan, diabel ta kondusí mi i ba mi na un dje yunan, anto ta mesun leu fo'i kaminda mi a keda. Juist, pasobra tin un wisio riba nan tambe. Korekto. Ke men ora mi sali, Dios tin ku bai kondusí mi na su iglesia i stablesé mi den su iglesia. Juist, juist. Awor, pa konfirmá esei, laga nos bai tòg den Revelashon diesshete bèk. Ha. Pasobra e ta bisa den vèrs sinku, tòg? Juist. Algu bo ta menshoná awor. Juist. E ta bisa na su frente tabata tin un nòmber skibí, un misterio, E Gran Babilonia. Anto kiko e ta? E gran, e, e Babilonia ta algu. E ta bisa e ta Mama di prostituta nan, meervoud, mas ku un. Ke men e ta mama, ke men e ta un muhé, e ta un iglesia. Un iglesia ku tin otro iglesianan boi dje. Juist. Damos pone asinki. Men ku bo tin e moederbedrijf, ok? Pero bo tin e filialnan. Korekto. A mire? Dus damos bisa. Cual tin cual ta produci e mesun producto, kisas ta carga e mesun nomber, Juist. mesun cos, mesun caracteristicanan. Juist. Ke men di bo por yam'é un otro, e ta di un otro bario, e ta e ta un otro, kisas tin pasobra wak, ora bo kohe por ehempel McDonald's. McDonald's, bo ta mira un otro doño pero e tin e mesun label, e ta bende e mesun ko menko, pero e ta un otro doño, e ta na un otro pais. Pero al final e mesun kuminda. Bo kohe? Korekto. Juist. Ke men, de otro palabra, e ta mama di prostitutanan di i di e abominashonnan di tera. Gran, lokual ku bo menshoná bo ta hopi importante, pasobra un hende por buska e bèrdat, hamber pa e bèrdat, pero e enemigu ta bin drenta mesora pasobra e si no ke pa baña e iglesia berdadero. Korekto. E ta hasi chakap Ha? Hinka bo den un huki dje e banda. Abo yen di gana di sirbi Dios, yen gana bai un iglesia otro so ba kansa dje imagennan. Ok? Ba ripara ora ba lesa Beibel, bo a bisa e e boutismo na baby e koe no ta para skibí. Dus bo ta buska un iglesia ku no tin boutismo na baby, un iglesia ku no tin imagen ta adorá, anto yori bo ta drenta logis den un dje otronan. Bo a mira e ko? Ta p'esei nos ta studiando e 2300 dia, so i den nos ta bin haña e liña di kua ta Dios su iglesia berdadero. Amen. Ban bek awo, nos a keda na unda? Vers 13, 22 i 26. Juist, awor nos tin ku lesa versíkulo 13, ban bek Daniel. Daniel 7, awor nos ta lesa versíkulo 13 ana, do despues nos ta lesa versíkulo 22. Daniel 7. Aha, versíkulo 13. Mi a sigui wak den e vishon di anochi, i mira, ku e, i mira ku e nubianan di shelu tabata bin unu manera un yu di hende. I el a bin serka e ansiano di dianan i a wòrdu presentá su dilanti. I na dje a wòrdu duná dominio, gloria i un reino pa tur pueblo, nashon i hende di tur idioma por risibié. Aha, te nanan, anto versíkulo 22, no, no, versíkulo 13 i 22. Oh. Mi a sigui wak i e kachu ei tabata hasi guera kontra e santunan i tabata vense nan. Te ora, versíkulo 22. Te ora ku e ansiano di dianan a bin i huisio a wòrdu duná na fabor di e santunan di e Haltísimo i e tempu a yega ku e santunan a poderá di e reino. Aha, tremendo! Tremendo! Tambe e huisio ta kontra dje sistema. Korekto. I Dios no ke pa nos ta parti dje sistema ei. E kachi sigui. Ok. Dus e ora e ta sigui bisa, despues di esei historia ta terminá ku e segunda binida di Kristu. Ok, esei ta versíkulo 14 i versíkulo 27 te 28. Ya, 14, awor anda les'é, kaminda ta bisa, I na dje a wòrdu duná, es desir, e Yu di hende, kual ta Kristu Hesus, gloria i un reino, pa tur pueblo, nashon i hende di tur idioma por sirbié. Su dominio ta un dominio eterno ku lo no pasa nunka, i su reino ta un ku lo no wòrdu destruí. Enkuanto ora e bin, e si ta destruí e reinonan di tera aki. Korekto. Pa stablesé su reino eterno. Versíkulo 27 i 28, wou Ana? E ora ei, e soberania, e dominio i e grandesa di tur e reinonan bou di henter shelu lo wòrdu duná na e pueblo di e santunan di e Altísimo. Su reino lo ta un reino eterno, i tur e dominionan lo sirbié i obedesé. Keme aki den e versíkulo aki nos ta mira ku klaridat loke mi a menshoná aworat ei, ku ora Dios ta hasi e huisio e ta hasié kontra Babilonia pero na fabor di e santunan. Pasobra e reino ku e ta papia di dje aki mester wòrdu entregá na e Yu di hende ku ta Hesus i na su pueblo. Sí? Versíkulo 28. Aki e revelashon a terminá. Pa loke ta ami, Daniel, mi pensamentunan tabata preokupá mi mashá, i mi kara a bira blek, ma mi a tene e asuntu pa mi mes. Ey, tremendo. Te Mandy, warami djis un ratu. Sí. Tin ku wak. Ok, nos wak e ora ei. Akinan, nos kontinuá akinan. Aha. Kaminda ta bisa ku e animalnan òf e bestianan di Daniel shete ta paralelo na e imágen di metal di Daniel dos. Rumannan ta kòrda? E leon den kapítulo shete ta Babilonia ku a goberná for di 605 te 538 promé ku Cristo esaki ta. Ok? Kual tabata ta Nebukanesor komo rei e tempe. Despues nos ta haña nos tòg ku e ber. Ber, Medo i Persia. Dos reino den un. Nan a goberná 538 te 331 promé ku Cristo. Despues di esei Grecia tuma manto, ku ta simbolisá ori den e e e simbolo dje bestia komo e leopardo. Nan a goberná di 331 te 301 promé ku Kristu. Despues nos ta haña ken? Roma, òf mihó bisá Imperio Romano. Ku a goberná 468 te 476 despues di Kristu. Sí, anto despues nos ta haña e kachu chikitu, bo ta kòrda unda e kachu chikitu a sali? For di kabes di e di kuater bestia. El a keda den Roma. Ok? Pero awor el a bira Roma papal. Nos ta kòrda tòg ku el a ranka tres. Ora ku el a sali, e kachu chikit a sali, Beibel ta bisa el a ranka tres ku rais ku tur, ku ta ta e herulosnan, e vandalosnan, ku e ostrogodosnan. Sí? Ke men awor, bo ta mira kinan Argenis ku tin un liña. El a kuminsá den kabes di oro. Juist. El a sigui ke ber, e ke men e ber si. E plata. Arde, bestia, i for di e bestia spantoso teribel aki foi dje un kachu chiki. Juist. Den kual einan nos ta haña den e e imagen dje stuata, e paralelo di dje ta e e e e heru mesklá ku klei. Ei bou ei. Korekto. E ta nan ta sali aki. E ora ei, mi ruman Argenis i rumannan tur, ora ku bo vòlg e ora ei, Daniel dos, bo tin ku sigui ora den e sekuensia aki pa bo sa unda nos ta pará. Ke men si tin un sistema ku a dominá, anto e ta bisa bo ki nannan finalmente la meskla den e klei, ke men e t'ei ainda. Nan mir'é? Dus e poder aki souiso e no ta fuerte pasobra e tabata manera antes, pasobra e tabata heru solamente, pero awor aki lo bira e heru mescla cu e klei. Correcto. Awor bo ta kere e tin gana keda mescla asini? E ke bira heru full bek. Mire, dus nos tin algun tipnan, mi ruman Argenis, ku nos por kana kuné segun nos ta avansá. Bo mire? Pasobra nos tin un Roma papal ku ainda t'ei boso ta mesklá ku e klei. Anto p'esei Dios a hasi yamada di revelashon pa sali fo'i dje. Juist. Ta tin un mesklamentu, pero Dios ta bai destruí e heru, anto e no ke pa nos ta pegá na e heru. Korekto. Ok, wak awor. Awor nos ta bai kue. Dus algun hende ta bira bisa bo yori, ya, pero kon bo por sa? Anto yori nos ta bai kue e vèrsnan aki pa nos splika ku bèrdat e kabes di oro ta Babilonia, dus bèrdat ta Gresia, Berdad ta ta um, sorry, Medo Persia, Grecia. Berdad ta Grecia y berdad ta Heru. Juist. Ok. Sí, bo por bo por lesele pa nos? Ok, den Daniel 2, versículo 32, laga nos ku nos Bijbel, Daniel 2, 32. Daniel 2, 32 ta bisa nos ku e kabes, nan mi lesa fi 31 pa bo. Kinan, akinan ta ora Nebuchadnezzar a soña, anto Daniel so tabata ta esun ku por a interpretá e soño bou di loke ku Dios a mustr'é. E ta bisa nos, Abo, o rei, tabata wak, i mira, tabata tin un estatua grandi i e estatua ei ku tabata ta grandi i di splendor ekstraordinario, tabata pará bo dilanti i su aparensia tabata teribel. Skucha bon awor. E kabes di e estatua ei tabata trahá di oro fini, su pechu i su brasanan di plata, su barika i su bèlnan di bròns, sòri, su bèlnan di pia di bròns. I su pali pia di heru, su pianan un parti di heru i un parti di klei. Awor, versíkulonan mi pa mi gana tempu, versíkulo 37. 36 a mi ta bisa, i esaki tabata e soño. Awor nos lo duna su interpretashon dilanti di rei. Daniel ta bisa awor, Abo, o rei, ta e Rei di reinan na kende e Dios di shelu a duna reino, poder, forsa i gloria. I unda ku i unda ku tin yu di hende ta biba, bestia di mondi i para di shelu el a entregá nan den bo man i hasi bo goberná riba nan tur. Skucha bon, abo ta e kabes di oro. Ken ta e kabes di oro, Steven? Rei Rei Nebukadnesar. Awor, aki e no ta bisa, aki ta papia di rei. E ta duna nomber, toch? Pero nos sa ta ken a goberná entre 608 pa 539 promé ku Kristu ku ta Nebukadnesar. Awor nos tin wak. Awor ta e bou nan. Ma bo ta e bou. Aha, juist. Daniel kapítulo 1. Vers unu. Versíkulo unu. Wak ke, ke ta bisa, Ana? Den e di tres aña di reinado di Joakim, rei di Huda, Nabukodonosor, rei di Babilonia, a bin Herusalèm i a rondon'é. Bale seu plion, na mi para fraseu tiki pa bo. Ta bisa, Rei di, skucha bon, den e di tres aña di e reinado di Joakim, Joakim ta rei di Huda. Awor ta sigui un rei mas tras aki, Nebukadnesor, rei di kua? Babilonia, a bin Herusalèm i a rondon'é. Awor aki? Ke men, Hurry e ta e kabes di oro, anto e kabes di oro ei ta rei di Babilonia. Ta Babilonia, bo a mir'é? E vèrsnan aki pa bo komprondé ku no ta gewoon un interpretashon di nos, No. sino e Beibel mes ta bisa e kabes di oro ta Babilonia. Juist. Bo a mir'é? Ta bon pa nos por sa, mi rumannan, ku Dios ta omnisapiente, el a mustra e fin for di un prinsipio. Anto el a mustra den e gran kadena profétiko unda e reinado a kuminsá i na unda e ta bai terminá. Anto Beibel ta mustra nos pa nos por kore e kadena profétiko, el a kuminsá, el a inisiá na Babilonia. Einan Dios a mustr'é anto. Pa kana bin. Numa ku bo tabata tin Egipto na ki tur promé ku Babilonia, pero ora nos ta papia di e profesia, pa nos por kana drenta 2300 añanan, nos sa ku e gran kadena profétiko aki a kuminsá na Babilonia, ku e reinado di Nebukadnesor. Ok. Yes. E siguiente, waran, ya. Awo, ban wak un tiki mas avansá awo. So, e pecho di plata, kon nos por sa ku ta Medio i Persia? Awor siman pasá parese. Juist, Bijbel mes ta bis'é, Steven. Te ta bis'é, Daniel 8:20. Wak Daniel 8:20, nan mes e ta bis'é zuiver, zuiver pa nos. Wak kada un dje pijlnan, m'a puta e versnan, pa bo mira ku e kokin ta nos ta bin ku splikashon. Juist. E ta pará den Bijbel mes. Ok, ban wak. Ban wak e pechu di e brasa di plata, ban wak kiko Daniel 8:20 ta bisa. Ok. E ta bisa, E karné chubatu ku bo a mira ku e dos kachunan ta representá e reinan di Media i Persia. Anto awor nos ta haña Grecia pegá kuné aki, versíkulo 21. I e kabritu chubatu yen di lana ta representá e reino di Grecia i e kachu grandi meimei di su wowonan ta e promé rei. Oké. Awo, e parti di hero. Ha, e di kuater bestia spantoso. Sí. Daniel dos, nos ta bai bèk Daniel dos. 40. Versíkulo 40. Beibel ta splika Beibel. Versíkulo 40 ta bisa nos, E ora ei lo bai tin e di kuater reino ku ta mes fuerte ku heru, pasobra heru ta garna i ta machiká tur kos, i manera heru ta kibra tur kos na pida pida, asina e lo garna i kibra tur esakinan na pida pida. Si bo nota bon, Dios no a papia despues di ningun otro reino mas, despues di e di kuater aki. Juist. Ke men di lo no ta bai tin otro un reino ku ta bai hasi tur e kosnan aki te na binida di Hesus. No ta bai ta eksistí. Pasobra esaki ta esun ku Dios mes ta bai atendé kuné tambe. E ta bisa klaramente ku e ta bash'é abou no ku man di hende, ma bo sa ku ta Dios mes ta atendé kuné. Korekto. Anto, despues di e heru, na versíkulo 41, e ta bisa, I ku bo a mira e pianan i e dede di pianan, un parti di klei di alfarero i un parti di heru, esei ta nifiká ku esaki lo ta un reino dividí. Esei ta mesklá, e ta dividí. Ma e lo tin e forsa, wak awor, I lo tin e forsa di heru den dje. Ma e heru no a bai ergenis. Juist. E t'ei. E ta den dje. I ku bo a mira e heru mesklá ku klei. Awor. Juist. Despues nos ta bai wak kiko e klei ta representá. Sí. So, e, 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 e imperio aki, òf e poder aki, el a meskla su mes. Ta p'esei e ta heru mesklá ku klei. Juist, juist. Ke men no a bai, e t'ei. Pero el a cambia su strategia. Ey, dus awor, e profecia aki di Daniel dos of Daniel shete tambe, of parti di Daniel ocho, bo ta mira cu eigenlijk e ta menciona e, e, e profecia di fo'i Babilonia, literal, ok, imperio literal, fo'i dje tempo ey te den nos tempo. Pero awor, Den e e estatua aki, e dena nos ta bay haña tambe e 2300 dianan. Juist. Ok, tremendo. Ku nos ta bay kana stap pa stap. Alright, ban wak awo. Nos a wak. Awo, un hende por bisa bo, pero Argenis, Steven, M'a komprondé ku e kabes di oro ta Babilonia. Pasobra Beibel ta bisa, a ta skirbí si, kabes di oro, rei Nabucodonosor, rei di Babilonia. Oke, mi ta aseptá ku e kabes di oro. Pero e di kuater reino ta bisa mi ku nòmber, Argenio. Ta bisa bo, pasobra eigentlik e di, ya, mi ta komprondé esun di plata tambe ta Medio i Persia, pasobra ta pará letterlijk den Skritura. E di tres, e ta pará skibí. Pero e di kuater ta bisa gewoon heru. Unda bosan a sali ku ta Roma? Ok, ban wak e, Beibel ta duna tur splikashon. Juist. Ban wak e ho. E ta bisa e rei, ban wak e ho, wak e pijlnan. Tremendo. Wak e pijlnan, anto e bo ta mira e e e e e splikashon. Wak ho. Juan 11, 48 ta bisa, si nos lag'é asina, ken? Kristu Hesus, tòg? Hende lo kere den dje. I ken a bin awor? I e romanonan lo bin kita, lo bin i kita tantu nos lugá komo kiko? Nos nashon. Nos nashon. Ok, dus e hudiunan den e tempu di Hesus ta tin miedu di ken? E romanonan. Juist. Nan lo kita nan lugá i nan nashon. Dus, Roma tabata goberná den e tempu ei, anto nan ta tin miedu pasobra e tabata e forsa di heru. Korekto. Ta fásil pa bo por planta e pregunta tambe, Steven. Ok. Naturalmente bo ta sekund'é ku Beibel, pero ta fásil pa bo por planta e pregunta, Den tempu di Hesus, ta ken a goberná? Ken a krusifiká Kristu? Bo komprendé ke men einanan bo ta sa kaba ku paso Beibel ta mustra nos tòg ku Imperio Romano a tuma e e e poderio di 168 promé ku Kristu djis un par di aña promé. Sí. Despues tin abo ku Hesus a parti parti historia den dos anto den su époka despues di Kristu ta Roma goberná. Juist. Ke ta bai? Juist. Ke men, manera bo ta bisa, ora e tabata bai nanse komo baby, ken a komo di mat'é? Juist. Herodes. Mateo dos, Mateo dos dieseis. Korekto, Herodes. Korekto. Herodes tabata ta? Ha? Romano, imperio, un rei pagano romano. Juist. Awako, Efesionan dieseis diesdos. I for di einan pa Filipos, kual ta e stat prinsipal di e distrikto di Mesadonia, un kolonia romano. I nos a keda algun dia den e stat aki. Ya, esaki ta den tempu di apòstelnan. Sí. Pero el a keda ainda, Roma tabata manda. Juist. Ok, wak awor. Daniel ocho nuebe, I for di nan lo sali un kachu chikí. A mir'é? Ku a krese bira masha grandi mes den direkshon sùit, pa riba direkshon di e Tera Bunita. Juist, nos sa ku ta Israel. Juist, ku men e ta e ta tira den kuater direkshon. Ok, òf tres direkshon. Sí, sùit, pa riba i Tera Bunita. Alright, wak awor. Dus direkshon sùit e ta bisa kiko? Egipto, el a tira p'e direkshon pariba, Siria, den direkshon di Tera Bunita, Judea. Wak. Dus akinan ta menshoná e nòmbernan ki nan ta aktualmente. Manera menshoná siman pasá, e Visigotsnan, Spaña, Anglo-Saxon, Inglatera, Fransia, Alemani, Alemania, Burgundias. Burgundios, Burgundios. Ah, na, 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 ta na ingles, sí, sí. Sí. Juist. Lombards of Lombardonan, Italia, Suevi, Portugal, Heruli, el a wòrdu ranká. Juist. Ostrogoth. No ta ni eksistí mas. Juist, e ta eksistí. A wòrdu ranká, derotá. I Vandalsnan, ok, a wòrdu ranká, derotá. Dus, el a kita tres, a sobra shete. Korekto. Ok. Dus awor, den historia ta konfirmá esei tambe, ku esaki sosodé. I es mas, nos a mira ku tur esaki tuma lugá na unda? Pasobra Italia ta Europa. Europa aki no, ta e den Oksidente aki. Korekto. Portugal, Europa, Alemania, Europa, Fransia, Europa, Spaña, Europa, tur ta keda na unda? Den Europa. Juist. Juist. Awor, ban sigui awor. Awor, e ta bisa yora ei den den Daniel shete 20, e nifikashon di e dies kachunan ku tabata tin riba su kabes. Ke men wak? E diesnan, mi ke sa nos un menshoné, ta awor nos ta bai les'é. Ma e dies dedenan di pia, ok, ta tambe e dies Dies kachunan. ku tin riba su kabes. Bo mir'é? I otro kachi a kachu a sali, i dilanti di kual tres di nan a kai. Esta, e kachu ei tabata tin wowo, ok, wowo ta representá inteligensia, ok, ta tin wowo, ta tin inteligensia, i un boka ku tabata gaba mashá, i ku tabata parse mas grandi ku su sosionan. Un boka blasfemo. Juist, ke men pa chikiku, chikitu ku e ta, e ta grandi di kon pasobra e ta sabí. Manera nan ta bisa, wie niet sterk is, moet Slim zijn. Juist. E no tabata fuerte ora el a sali, pero e tabata sabí sí. Bo a mir'é? Wak ta men koko ora nan a drenta, a gaña hendenan ku spil kue nan oro. Juist. A mir'é? Ta un par di hende ku eigenlijk si e hendenan, e hendenan, e indiannan, e hende ei tabata sabí, Nan lo no laga nan hasié, pero nan tabata mas, e blankunan tabata sabí. Esei djis un komparashon, no? Sí? Ku ora ku bo no ta fuerte, pero bo ta sabí, bo por logra hopi. Dus e lo logra. Ok, wak awor, tei. Dus e 2300 dianan Daniel ocho dieskuater, bo a pone ku peil pa bo mira e fecha kon e ta kana drenta. A mir'é? Juist. E ta kana, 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 djis un tiki bou dje rodia, e ta kaba yori na diesocho 44. Juist. Awo, nos ta bai wak un beki, so ainda no ta duidelijk. Ok? Jerusalem, Sí. Bueno, aki nan nos haña un, un, un chart eigenlijk, mi ruman Argenis. Si mira un tiki mas mihó, e 2300 dianan di Daniel ocho dieskuater, ku ta bisa e ora ei, na final anto, e ora ei e santuario lo wòrdu Purifiká. Alright. Ke men eigenlijk, mi ruman Argenis, e pueblo di Dios semper tabata tin un, e tabata tin e santuario, E nan tabatin e bèrdat, nan tabatin e plan di salbashon, nan tabatin e kaminda ku ta kana hiba hende na salbashon. Dus, den otro palabra, si e kachu chikí a ataká e sistema berdadero, ta nifiká el a ataká e plan di salbashon. Ke men tin un atake riba Dios su bèrdat, tin un atake riba e santuario, pero pero bo sa ke ta dushi mi rumannan? Ku e e santuario no ta kibou aktualmente, e santuario ta na unda? Den shelu. Den shelu, juist. Ke men, bo a mira ke men di eigenlijk ora ku men awe nos tin e e privilegio òf mihó bisa nos tin e oportunidat di enkontrá e bèrdat. So danki Dios ta aki bou, si no nan lo kue e santuario dèmple ku nos no por yega serka dje. Dios a bot'é den shelu, niun hende no por tòch'e. Pa medio di fe nos a kana drent'é unda ku bo ta na mundu. Bo ta drenta. Ta tremendo, sa? Tremendo. Anto, wei, dor ku bo a menshoná e parti ei, Steven, loke ku e e e e poder ei, e kachu chikito el a hasi, Beibel ta menshoná den kapítulo ocho, versíkulo diesun i diesdos, mi ke les'é le. Pasobra nos ta menshon'é, pero mi ke mustra rumannan ku Dios a bisa kon aki adelantá. Anto nos a mir'é kumpli den historia. Ta p'esei awor aki eigenlijk tur hende ku ta skuchando, si ainda bo no ta forma parti dje pueblo berdadero di Dios, resa pidi Señor ku un kurason sinsero pa bo por mira e bèrdat, pa e por mustra bo e bèrdat. Pasobra e kos ku e kachu chikitu ki a hasi den historia no ta wega. Ta p'esei Beibel ta bisa el a duna e nashonnan su biña bebe. Ta p'esei hopi hende ta den konfushon asina, nan no sa unda ta pariba, nan no sa unda ta pabou. Nan sa ke ta blanku, nan sa ke ta pretu. Pero si nos ta pidi Dios habri nos wowo, mustra nos e bèrdat ku un kurason sinsero, e Spiritu Santu ta kondusí nos na e bèrdat, mi ruman. Pero wak kiko e kachu chikit, e kachu chikit ke hasi. Daniel ocho, diesun i diesdos. A, ke ta bisa? Asta el a halsa su mes pa ta igual ku e komandante di e ehérsito, i el a kita e sakrifisio di tur dia for di dje, i el a i e lugá di su santuario a wòrdu bentá abou. Komo ke men di algu ku ta un atributo kompleto i total di Dios, di Hesus, el a tum'é riba su skouder. Loke ku Kristu mester ta hasiendo den shelu, segun e e por hasié aki bou. Bo wak e? Ta p'esei e ta bisa nos i e lugá di su santuario, pasobra e santuario aki literalmente no t'ei mas, pero sí Beibel ta mustra nos ku tin un santuario den shelu, i den e santuario ei nos Salbador ta ofisiá, e ta hasiendo su obra. Pero e poder aki a disidí di bent'é abou. Mi ta pordoná bo piká. Tu pikado a solbe. Ah? Tipo di kos ta asina. Wak ta bisa na versíkulo 12. I pa motibu di e transgreshon e ehérsito lo wòrdu entregá na e kachu, huntu ku e sakrifisio di tur dia, i e lo benta bèrdat abou na suela i lo hasi loke e ker, i lo prosperá. E ta arogante. E ta sinti ku e tin e poder, e tin outoridat pa hasié. E ta asta bisa ku ta Hesus a dun'é outoridat, e a dun'é poder. Pero e ta arogante. E ta papia ku un boka blasfemo. A Tur kos ku Dios bisa kontrali, E ta bisa si por. Ah? Ke men eigenlijk e ora ei, mi ruman Argenis, dikon nos ta yega na e punto aki pa nos sabi ku tin ku ku e poder aki, esta e kachu chikí, ta un poder religioso. Lo bisa, e tin e kapa religioso. Juist. Ta mas mas mihó pa bisa. Juist. E ta e poder romano, heru, ah, imperio romano e ta, pero kamuflá ku e kapa religioso. Juist. No mire, pasobra dikon ora bo nos ta bibando den un mundu ku tin awoki sierto lugá no, pero tin mayoria lugá tin human rights, ok, free, bo tin freedom of speech te ainda sierto lugá, ok, dus bo tin sierto libertatnan segun tempu a duna libertatnan, libertat di prensa, ok, libertat di religion. Dus bo tin sierto kos, dus e kachu chiki aki p'e por gana bek e tereno ku el a pèrdè, el a kambia, transformá su mes den un sistema religioso. No mir'é? Dus ta p'esei Beibel ta mustra nos wak dikon nos ta studiando pa nos komprendé ku un kaminda den historia e poder e imperio romano ku ta eigenlijk un imperio sekular solamente laga nos bisa ku ta dirigí ku ta goberná ok e a kambia bira religioso bo tin dos streaming e ora ei dos stroming ku dos poder religioso a sali den historia ta kana bai un a kuminsá For di den Génesis tur ku a kuminsá, un bes ku nos ta bai mir'é mas den otro estudionan, i nos ta bai mira kon fo'i Génesis dos poder a ranka sali. Pero djis pa nos kue un tiki mas aserka di nos tempu, papiando di e kachi chikí, e ta un sistema religioso. Ta mir'é? E no a stòp di ta un imperio, pero sí e ta kana den un forma religioso. Ke men? E ta e mama. Anto e tin otro religiosonan, otro iglesianan ku ta kai bou di su mando. Pero Dios tin un djaya banda, anto esei ta esun ku nos tin ku buska pa haña, Dios tin un pará riba su kurpa ku ta Dios ta dirigié. Boso dikon Ba lesa hoy mi ruman Argenis ku e bèrdat ta wòrdu bentá abou. Ke men? Mester tin un pueblo eorei ku si ta restourá e bèrdat di kiko? E santuario. Amen. Ba mir'é? Sí tambe. Juist, ke men di, la nos pone komo un tip. Si bo ta buskando un iglesia berdadero, e iglesia berdadero un tempu den historia mester a restourá bèk e santuario. Loke ku e poder aki a hasi den historia. Juist, ku men e poder a tumba e bèrdat abou. Awor, e iglesia di Dios ku a wòrdu persiguí den e tempu ei, a kana kana pasa den e tempu i haña e libertat bèk, proklamá e bèrdat di nobo. Restour'é. El a restour'é, pasobra e ta esun ku Isaías ta bisa ku a drecha e kibrá den e muraya. Juist. Mire, e ta restaurá e bèrdat bèk. Awor, p'esei e, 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 e gritu tabata ta, mi rumannan, kuantu tempu mas? A mire, versíkulo diestres. Ke ta bisa? Daniel ocho, to? Sí, sí, sí. Daniel ocho, diestres. E ora ei mi a tende un santu ta papia, i un otro santu a bisa esun ei ku tabata papia, Kuantu tempu e vishon di e sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa oror, pa permití pa tantu e lugá santu komo e ehérsito wòrdu trapá? Anto e kontesta p'e pregunta di Daniel ei tabata ta, i el a bis, òf e santu ku a papia, el a bisa mi, 2300 anochi i meinta. E ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Ei, ke men Dios a duna un timeline. A mir'é? El a bisa, Wak, mi ta duna un timeline na bo, Daniel, di 2300 dia, ku nos sabi ku ta 2300 aña, nos a splik'é siman pasá, ok? Dus den e timeline aki Dios ta bai restourá bèk un bèrdat. verwach'e den e timeline. Pero el a bisa si ku e ta kuminsá un kaminda, nos a les'é siman pasá ku ta na kiko? E restaurashon i e rekonstruyashon di Jerusalèm. Bo ta kòrda Babilonia kon el a tumba e santuario? Despues mester a rekonstruí e santuario bèk. Te nan di e e, nan a lamentá su dikon e gloria di e di dos no tabata manera esun di promé. Nan di e e man na kabes, nan tabata yora, grita e ansianonan, e hendenan ku tabata eigenlijk te men e, laat nos bisa, e hendenan ku ta tin hopi aña den e fe, nan tabata yora, lamentá pasobra nan mira e gloria, pero nan a lubidá ku unu mas grandi ku e gloria a bini, ku a ta Cristo Jesus mes. Ok, dus ta p'esei den e profesia ta menshoná bo kiko? E nansementu dje Mesias. Kon e ta kana di 408, despues di 408, un kaminda di nana e ta nanse. Ok, anto e ta nanse kana, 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 na aña 27 e ta bisa e nanan lo e lo e wòrdu, laat mi bisa, lo e boutisá. A mira? Anto despues e ta kana tres aña i mei, despues nos ta bai den mas detayes, awor ku mi djis ku e djis break un ratu. Anto despues mei mei di e siman e ta bisa bo e Mesias lo wòrdu kòrtá afó. A mira? Anto despues a sobra un aña i mei mas, òf mitar, sí, un aña i mei mas. Anto e bisa einan e ta bin terminá e 70 siman ku a wòrdu stipulá pa bo pueblo. Dus e. 490 aña. Juist. E 490 aña, manera el a bisa, 70 siman. Juist. A mira? Dus einanan awor 70 siman, Dios a determiná pa e pueblo por a seya e pak pa, pa nan por a repentí. Juist. Pero nan no hasié, i finalmente Dios ando wak awo, mi rumannan, akinan Dios no a laga e bèrdat gewoon bai, bai pèrdè. Ke el a hasi awo? For di, for di einanan awo, Dios finalmente a sigui ku e mensahe awo p'e gentilnan. Juist, el a pas'é p'e gentilnan anto. Anto nan a apseptá Cristo, nan a apseptá e bèrdat, e mensahe sigui kore. Nan mira ku persekushon, ku yenko, pero e mensahe sigui bai sí. El sigui bai, sigui bai. Despues ta bin kiko? Persekushon, kacho chikí, e kacho chikí, despues i nan no sa bai kue tur tiki tiki, Despues di 1260 aña, anto i nanan finalmente laga nos kue final dje profesia ta bin kaba na unda? 1844. Pero nos ta bai kue nan si tiki tiki, wak ma kue djis un tiki breed. Ok? Pero souiso logis otro siman nos lo sigui ba den dje. Nos djis kue e e e añanan aki. Ok, nan nos wak unda nos ta. Sí, akinan nos ta kue ora ei, pasobra e hendenan por puntra bo awor, Genis, kon bo por sa ku ta kuasi 157? Juist. Bo a mira? Kon bo por sa ku ta e e tempu ei e e dekreto a sali ku ta e tempu ei nos tin ku konta bin ariba? Kon nos por sa? Ku Beibel mes no. Awel sí. Juist. E rumannan por skibi e tekstonan sí. Sí. Anto wak e. Korekto. Nos nos ta laga nan asin. Awe mi no por bai den detayes di kada un, pasobra mi tin ku bai mustra bo atrobe e tres dekretonan ku a sali. Oké? Anto na e di tres dekreto e e òrdu a wòrdu duna. Osea e promé a kanselá, e di dos un bai dor, pero na e di tres e ku a tuma lugá, dus dje nan bin ariba, pasobra dikon e angel ta bisa oké na e restorashon E, sí, i e konstrukshon di Jerusalèm, einan e ta tuma lugá. Juist. Dus einan nos tin un konta bin ariba e, um, e, e 2300 dianan. Ok, awor nos a duna hopi kos awe, mira waar Genis. Dus mi kere nos tin ku rond af. Sí, promé ku bo rond af, ya Sí. komo ku bo a menshoná algu awor ei, ku e reino a wòrdu pasá pa e gentilnan. Sí. Hesus mes eigenlijk. a bisa e palabranan aki di loke ku tabata ta pará skibí kaba. Mi ke kuele pa e rumannan por tine. Bo ta mira akinan duidelijk skibí den Mateo 21, versíkulo 42 i 43. Hesus a bisa nan, Boso no a lesa nunka den e Skrituranan? E piedra ku e trahadó a rechasá, esaki a bira e piedra di skina prinsipal. Ke men di, Hesus ta papiando ku e hudiunan akinan, El ta papiando ku nan pasobra e profesia aki ta tin ku kumpli den nan. Anto e ta bisa nan, E piedra ku e trahadónan a rechasá, kual ta e hudiunan, e pueblo, E piedra di skina ei tabata e piedra di skina prinsipal. Anto e ta sigui bisa, Esaki a bin di Señor, i e ta maravioso den nos bista. Wak e ta bisa awor na 43. P'esei, mi ta bisa boso, e Reino di Dios lo wòrdu kitá for di boso i duná na un nashon ku sí ta hasié produsí fruta. Aha, bo a wak e? Ke mester bisa nos ku eksaktitut akinan e Reino di Dios lo wòrdu kitá fo'i ken? Boso, e pueblo. Fo'i boso, e pueblo, i wòrdu duná na un nashon ku sí ta hasié produsí fruta, lokual nan no a hasi. Juist. Ta p'esei Isaías ta bisa bon kla, Ken lo kere loke nos ta proklamá, Señor? I otro kaminda el a bisa, Lo mi, lo mi yama un pueblo ku nunka ta ta konosé mi. E ta papiando dje nan dje gentilnan. Nan sí ta tin ku hasi e obra ku e pueblo di Israel no a hasi. P'esei e 490 añanan ta ta stipulá pa e pueblo di Israel, i Dios a rechas'é na e momento ei komo nashon i komo pueblo. Ta p'esei si un hudiu aseptá e Mesías ku a bin kaba, ku ta Kristu, e ta forma parti dje pueblo di Dios, e Israel spiritual. Korekto. Te men e parti ta hopi importante, mi rumannan, pasobra dikon tur hende ta haña chèns di apseptá Kristu. Nan mir'é? E asta nan a wòrdu rechasá komo nashon, pero no komo individuo. Juist. Komo individuo nan por apseptá e meun bèrdat ku nan a rechasá ei. Bo a mir'é? Pasobra ta e meun bèrdat ei ta hasi nan liber. Korekto. Dus e bèrdat ku nan a rechasá i te mes nan tin ku baha kabes apseptá pa nan salba. Juist. Ora ku nan asept'é, wak, te mesun bèrdat nos tambe tin ku aseptá pa nos salba. Pasobra e teksto ku bo a bisa ta bon. E ta bisa e piedra ku e tradónan a rechasá. Nan a rechasá Kristu. Ata nan a krusifik'é. Ta p'esei den Hechos dos Pedro a prediká Kristu i e krusifikante. Koi a hiba hende nan na arepentimentu? Pasobra nan a mira awor ta kiko nan a hasi, ku ta en bèrdat ta nan wak e Mesias en bèrdat tabata esun, e Yu di Dios. I nan a realisá nan kondishon, anto algun a arepentí despues di e krus. Nan mir'é? Te men nan a rechas'é, pero algun a bin asept'é. I awe t'e mesun bèrdat ei ta keda kore fo'i Génesis te Revelashon, ta nos awe tin ku asept'é. Anto Dios tin un pueblo ku ta kana proklam'é. Nan mir'é? Pero awe, awe Dios ta mustra nos esei. Anto, mi ruman Argey, nos tin hopi kon mas di toka di e tema aki, pasobra e seri no ta kla. Juist. Ora kuminsá. Mhm, mhm. Ode? Dus awor e djis duna un un duna un pari parti global pa despues nos bai dor mirando e tempu, despues nos ta bai stap for stap den e otro pidanan ku mi a menshoná awor. Juist, juist, juist. Sí. So so atrobe nos ta buskando e iglesia di Dios i e bèrdat. Souiso e sobranan tur ta mentira. Korekto. Juist, juist. Esei ta e idea. Eigenlijk esei ta e e doel, e objetivo tras di e e estudio aki, pa den e liña profétiko bo siña konosé, bin mira ken ta e ber e e berdadero pueblo di Dios, e pueblo di Dios ku a restourá e bèrdatnan bèk ku e kachu chikit a benta bou. Juist, tremendo, tremendo. Juist. Andy, i nan nos a yega na e konklushon avenochi ku Pedro en bèrdat esei tambe Pedro trap'é ora el a bisa eigenlijk den promé Pedronan, ke ta atrobe? Promé Pedro dos. pas'é bai aki. Ke tekst ta bisa? Sí, laat mi kue aki. Promé Pedronan 12. Ah, Promé Pedro 12. Ke men 2 Pedronan 1, ke men di 12. Ah, kaminda ta bisa bèrdat presente? Juist. Ok, semper lo mi ta kla pa rekordá boso e kosnan aki, maske boso sa di nan kaba. Tin di nos sa, ok? Pero i a wòrdu stablesí den e bèrdat ku boso tin awor. Oké? Dus, mi ta konsiderá korekto, tanten ku mi ta den e tènt aki, e kurpa aki, pa animá boso pa medio di spièrtamentu. Mira, dus Dios awor ta manda e temanan aki, no ta por nada, mi ruman. Nos wòrdu stablesé den e bèrdat presente. Pa nos ta wòrdu stablesí riba e roka. Ok? Pasobra dikon un kas situá riba santu, ki ta pasa ora ora orkan bin? Basha bou, ta basha den. Basha bou, e ta, e, sí, e ta bai kuné. Pero e kas riba baranka, e por move. Hesus di, Bientu ta bin, ha? Tur kos por bin, pero ta keda pará duru riba e roka. Anto pa kabe lesa awor, ke piedra ta Kristu Hesus, e baranka anto ta Kristu Hesus. Ke me awenochi, mi rumannan, nos a mira en bèrdat ku Dios tin un pueblo ku ta restourá e bèrdatnan ke kachu a benta bou. I ora ei, e pregunta awenochi na kada un di nos ta, Nos tambe ke ta den esnan ku lo restourá e bèrdatnan aki? E mundu ta siegá. Beibel ta bisa nos ku e mundu ta burachi. Bo mir'é? Pero awe Dios ke hasi nos nuchter. Dios ke hasi nos sabí. Anto e ora ei, sabí ku pa ku salbashon, anto e ora ei nos por restourá e bèrdatnan aki den bidanan di hende. Amen. Pasobra te bèrdat aki so, so so por hasi nos liber. Amen. Amen. Esaki ta e, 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 e parti ku nos a sera kuné awenochi. Anto, gelijk lo mi ke puntra si tin rumannan ta deseá di ta un di e personanan ku Dios lo ke usa òf Dios por usa pa restourá e bèrdatnan aki. Tin rumannan awenochi, so nos ta bai resa, nos ta bai resa i tin rumannan awenochi ta bisa, Wèl, Señor yuda mi, pasobra mi tambe ke ta unu ku ta yuda restourá e bèrdatnan aki. Mirando awenochi kon importante ta pa e bèrdat aki avansá. Ok, pero Dios ke usa su mensaheronan. Angel, mensahero, mensahero, ami abo. Dios ke usa nos. Tin ruman awenochi ta bisa resa pa mi, mira Wally, et, et mira tambe. Ok, e ta bisa laga pa tur dia mi por sigui papia di bo berdad. Amen. Saña Rubia tambe, mi ruman Argenis. Naika tambe ta pidi Ami tambe ke yuda, amen, tremendo, sigui den e studionan i lo bo komprendé mas i lo bo por splika mas, tremendo. Ok, Ana tambe ta bisa mesun kos, si mi yuda mi kada dia di nobo pa mi por ta bo mensahero, bo sirbidó fiel, amen, tremendo. Tin mas rumannan? Ok, nos ta mira esaki si mi sa ta ken, den ter un number di nan, seguramente mi kier ta bo mensahero di, mensahero di Señor. Amen. Tambe nos ta bai resa pa e hermana. So a ken mas, ken mas ta bai tin peticion avenochi? Atrobe, Señor a puntra den Isaías capítulo 6, Ken lo mi manda? Ken lo bai pa nos? Isaías a bula bisa despues di a komprondé ku Dios a restaur'é, E di, Ata mi aki, manda mi. Kuantu di nos ta bisa awenochi, Ata mi aki, Señor, manda mi. Okey. Steven, bo tin e kantika tema di e kampaña, no? Den PowerPoint somewhere ei. Roca fiel. Of e roca firme mi ke sa ta ta ta. No, no, no. No, mi no tin e, pero no ta nada. Canta bo ke men? Sí, ke men. Nos ta, segun mi nos ta tene na video toch? E papiamento mi ke sa. Sí, sí, sí. Sí, na video, sí. Kada wak ku mi pon e, no, un stek. Un stek, un stek. Dame djis double check. Tanten e rumannan no te orashonnan, so nos ta bay resa. Laga mi wak rapidamente. Kon ta yama na ingles? Sí, na ingles en spañé tambe, sí, riba YouTube. Nos wak e ta atrobe. Times like these. Okay. No, no sé. Yes, yes, in times like this, asina ta yama, berdad? So nos ta yemi ke sa mañana aki. In times like these, you need a savior. In times like these, you need an anchor. Be very sure. Be very sure your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus. Yes, he's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. In times like these, you need the Bible. In times like these, oh, be not idle, be very sure. Be very sure your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus. Yes, he's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure. Be very sure your anchor holds and grips the solid rock. Hey, nos ta bay resa e ora ei. Nos ta bay resa. Avenochi pa tur tur e peticionnan. Nos a mira di tur e rumannan akinanan, algun ta pidi pa nan famia, Kòrsou i tambe na Santo Domingo. Tambe hermana Paulina tambe ta pidi pa ta parti di Dios su iglesia den nòmber di Jesucristo. Oké, asina tambe Sandra Tomas tambe ta bisa, Jehová Elohim yuda mi pa mi regresa kas bek. Amen. Ta mi orashon den nòmber di Hesus, yuda mi. Amen, amen. Dios skucha e ruegonan aki. Oké, si algun di nos tambe a a a backslide, a a a bandoná e kaminda di Dios, Dios ta yama nos bek en bèrdat pa forma parti bek di su pueblo, di su ehérsito, di su iglesia militante. Pasobra e iglesia militante aki, nos ta bai studi'el, finalmente algun lo sali i bira Triunfante. triunfante. Kòrda bon, algun lo bira triunfante, no ta tur militante. A lo ménos hasi pa nos ta den parti dje militante pa nos por ta parti dje triunfante. Triunfantenan. Amen. Nos ta bai resa. Nos ta bai resa. Nos ta resa. Tata di amor, awenochi nos ta presentá tur e petishonnan di orashon aki bo dilanti. Señor, meskos ku m'a les'é den e chat, bo angelnan a tuma nota di dje kaba. Señor, eigenlijk bo palabra ta bisa promé ku nos pronunsiá, ya kaba bo sa kiko nos ke. Amen. Pero bo bisa nos pidi pa nos por haña, bati p'e porta lo wòrdu habrí pa nos. Dus Señor, bo palabra ta bisa esei. Dus p'esei e rumannan a konfia den bo i nan a skibi e petishon. I e petishonnan di orashon aki por subi manera un huma di holó dushi, manera un sensia di holó dushi i yega na bo trono di grasia, mesklá ku e sangre di Kristu. I asina ku e hustisia di Kristu, asina nan por wòrdu skuchá. Tata Santu, tin un ruman ku ta pidi p'e bin kas bèk, Señor. Abo sa na unda e ta. Bo sa kon leu el a bai. Bo sa ki a pas'é. Pero awenochi, Señor, bo ta hasi un yamada na dje, Regresá serka mi. O Tata, pa skibi algu den Beibel ku yama e yu pródigo. I e yu pródigo a realisá su kondishon i el a regresá kas bèk serka su tata. I Señor, ora ku el a bin bo no a wak e lodo, ora ku el a bin bo no a puntr'é ta dikon, sino, Señor, bo tabata ward'é brasa habrí i bo a bisa, Ata mi yu a bin kas bèk. O danki, Señor, awenochi. Danki ku bo no ta wak nos pasado, sino e desishon ku nos tin ku tuma awor ta interesante pa bo, Tata. Amen. P'esei kada un di nos tin e oportunidat awenochi di regresá bèk den bo presensia. Señor, tin ora bo a skibi hasta dje moneda pèrdí. Ta nifiká ku hasta tin hende den bo iglesia, tin e yu ku a keda kas, pero den kas e no a realisá su kondishon. P'esei, o Dios Tata, yuda tantu nos ku ta paden i esnan ku ta pafó realisá unda nos ta pará pa nos por regresá seka bo bèk awenochi. Pero Tata, e mensahe aki mester bai i p'esei e yamada awenochi tabata ta, Ken lo mi manda i ken lo bai pa nos? I hopi t'e rumannan awenochi, Señor, ku a bisa nan tambe ke ta parti di bo iglesia i parti di e restaurashon di bo bèrdat. Danki, o Dios. Nos ta gradisí bo, Señor, pa kada un dje rumannan ki bendishoná nan, duna nan e don, di un manera òf otro, pa prediká bo bèrdat, tantu komo palabra, tantu komo den echo, tantu den karakter, tantu den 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 hasí, Señor. Bendishoná nos awenochi, Tata, e privilegio aki, Señor, di ta bo yunan, o Tata. Danki, Señor. Danki, Tata. Bendishoná Argenis, bendishoná Ana, ku tambe a host e programa aki awenochi, pa nos awe, Señor, por haña e bèrdatnan aki, pa nos por gara tene na dje i kana kuné te na final, pa nos por yega na glorifikashon, bida eterno den Kristu Hesus. Amen. Amen. Danki, Señor. Amen. Amen. Danki pa e orashon, mi ruman. Yes, bendishon mi rumannan. Mi ta kere awor ki souiso ta sigui tòg e sekshon di pregunta. E sekshon di pregunta, si. Mi sa ku bo por stòp e. E sharing. E sharing. Stòp e, juist. Pero nos ta pasa pa e rumannan ku ta tin pregunta òf kier kompartí algu ku nos. Si, mi ruman. Nos ta habri mic nan ahora ei. Mi ruman Argenis, bo ta tuma over ahora pasobra mi Sí, mi ruman. Sí. Hopi hopi danki ku bo a presentá e tema pa nos awe. Antombra nos ta sumamente agradesido mi ruman p'esei bo a aportá un parti di bo tempu. Anto laga nos bisa te mañan ku Dios ke bèk n'e mesun orario, kaminda nos ta bai ta sintá atrobe na pia di Hesus pa kome di su palabra. Amen. Amen. Bon blessing mi rumannan. Bon, nos keda den kompania di Cristo Jesus, mi ruman Argenis ku Ana ta sigui. Amen. Okay. Thanks, mi brother. Blessing. Okay. Bueno, ta tin pregunta, mi rumannan? Te na loke ku nos a studia awenochi? Sí, Of Argenis. Mi Sí, tin mi ruman? pregunta, Argenis. Sí. De, um, um, e juicio, no? Sí? Um, dje e juicio. Mi ta puntra, no? E huisio ta pasando kaba riba nos. Nos ta papiando di e hendenan na bida aki? Klaru ku si. Pasobra mi sa ku ora bo muri, ora bo muri bo huisio a pasa. Ma pero ora bo ta na bida tambe, awor aki tambe bo huisio ta pasa? Ok. Esei ta e kos. E tema e eigenlijk nos ta bay kana yega tiki tiki na dje, nos tin bay yega na dje, pero e parti di huisio pa e bibunan, esei ta loke nan ku eigenlijk tin un silensio nan. Hende, ami ku ruman no sa ku eksaktitut ki ora nos kaso a ser presentá dilanti trono di Dios. Nos sa ku e huisio a kuminsá asina diesocho 44, kual ainda nos tin bai kana yega einan, sí, no mi no ke kana hopi dilanti dje lès, pero nos sa ku e huisio di e mortonan den Kristu a kuminsá sí na e tempu ei ora ku e profesia dje 2300 añanan a terminá. Pero e huisio di e bibunan no ta konosí pa hende ainda. Sí. Of bisa ainda mes, no ta konosí pa hende ku e bibunan su kaso ta pasa dilanti e trono di Dios. Agenis, pasobra Beibel mes ta bisa ku e huisio di Dios ta pasa promé pa su, pa e santunan, tòg? Sí, e ta kuminsá ku e pueblo di Dios, Beibel ta bisa. Juistu, Den un Pedronan, sí. Juistu, juistu. Ah, wèl. Sí. Ok, ok. Ma ora ke bisa ta kuminsá ke ku e pueblonan, e huisio ta kuminsá fo'i Adam na i bin Kain ku Abel na aki tur bin ariba. Pero nos no sa ki ora Kuminsá ke pueblo di Dios den historia tambe. Sí, pero nos no sa ki ora di nos ta pasa. No, esei ta e kos, mi ruman. Ta p'esei Beibel ta bisa algu importante, ta bisa, Awe t'e dia di salbashon. Ke men ami ku ruman tin ku biba komo si fuera awe t'e último dia riba e mundu aki. Dikon? Pasobra tin e angelnan anotador, e angelnan ku ta nota tur kos. Ke men, mientras tantu nos ta na bida, nos ta skibiendo nos biografia den shelu. Amen. P'esei bo tin e bukinan ku a habri, bo tin e buki di bida, bo tin e buki di memoria, bo tin e, bo tin, bo tin diferente kos den shelu. Ke men, tur e bukinan ei, òf mi ku e bukinan plural, meervoud, ta nos bidanan a wòrdu skibí den e bukinan ei. Manda komo ne? Asina mes, Argenis. Sí. Komprendibel, Argenis. Ke men di e bida ku nos ta biba aki, Ta un bida ku nos tin ku biba den Kristu. Nos bida mester ta skundí ku Kristu pa su hustisia por kubri nos ora nos nòmber pasa. Ora nos nòmber pasa, no resultá ku nos lo wòrdu haña fayo manera Belsasar. Wak komo ne? Pero nos ta por yega enanan sí. Ok, bon, danki. Ruman Argenis. Hermana Paulina. Um, e porta de mis, e, e, hopi bon, hopi bon e, e, e mensahe tata. Mm -hmm. Maar e porta de misericordia cerrando poco poco. Mm -hmm. Anto nos no sa ki ora probashon lo ser, esei ta e triste ku nos no sa ki ora probashon lo ser, anto nos nòmber lo pasa. Korekto. Esei ta loke ku hende no sa no. Sí. E antideluvianonan tampoko no ta sa esaki, esei. No, nan tampoko no ta sa. Nan ta sa. Sí, Bijbel ta bisa, Bijbel ta bisa algo importante. Hesus a konsiderá, um, a trese tema aki bia pasá, ora ke bisa e ta bin manera ladron den anochi. Um, Hesus a konsiderá su benida eksaktamente manera a pasa den tempu di e antideluviano. Ora ku Hesus a bisa, na mi ku e teksto pa bo, Mateo bintikuater, lesa pa mi Ana, versíkulo, wak e, laga nos lesa fei 36, 36 te ku 42, nos ta les'é, oke? Ma di e dia i e ora ei ningun hende no sa, ni e angelnan di shelu tampoko, ni e Yu, sino e Tata so. Hesus ta papiando akinan den su den su humanidat akinan, ok? E ta sigui bisa awor, importante. Pasobra e benida di e Yu di hende lo ta meskos ku e dianan di Noe. Ke men, Hesus a konsiderá paralelo akinan su benida mesun kos ku e dianan di Noe. Awor, pa bo por komprondé kon Hesus su binida ta, kon aprobashon ta sera ku tur e konai bo tin ku studia e historia di Noe. Versíkulo 38. Dos detayes importante den e tèkst akí, wak. Pasobra meskos ku den e dianan ei ku tabata promé ku e diluvio, nan tabata kome i bebe, nan tabata kasa i duna pa kasa. Biba nan bida trankil. Ke a pasa yori? Te dia ku Noe a bai den e arka. Para kinan. Beibel ta bisa, Nan a biba, anto ta tin hende asta ku a yuda Noe traha e arka, pero a keda fo'i dje arka, pasobra nan no a aseptá e mensahe di Noe. Oke? Siendo a yuda Noe traha e arka. Awor, Beibel ta bisa hendenan ku a biba nan bida, bebe, kome, parandiá, un pia den, un pia afó, tòrna bolbe, te dia ku Noe a si kua? Drenta e arka. Aki ta ora ku Noe a drenta e arka. Versíkulo tin un detaye. E detaye ku mi ke pa bo marka ta, suprayé e palabra ku e ta usa te dia. Anto versíkulo 39 awor. I nan no a komprondé. Pare nan. Noe drenta den e arka, tòg? Beibel ta bisa, Nan ta ta kumpra, bende, hasi tur kos te dia ku Noe a drenta e arka. Pero nan no a komprondé. Kaba Noe drenta den e arka sí, pero al kontrario, ora Noe drenta den e arka nan ta ta blasfemá. Pasobra nan a bisa ta ku e kèns, Noe, niun awa un kai, niun tempu bo ta papia ku hende di awa, tòrnada pa kansa bo kurpa drenta den e arka, bo ta muri di kalor i den sali pafó un kantidat di kos nan lo ta ta bisa. I Beibel ta bisa i nan no a komprondé te ki ora nan no a komprondé. Wak awor. I nan no a komprondé te ora ku e deluvio a bin i a bai ku nan tur, asina e benida di e Yu di hende lo ta. Mi rumannan, wak aki. Pa bo komprondé kos aki ta fásil. Noe drenta den e arka. Bijbel ta bisa, ok? Despues ku Noe drenta den e arka, kiko a pasa? Dios a sera e porta dje arka. No ta berdad? E porta di grasia sera einan, pasobra ora ku Dios sera e porta, e no ta wòrdu abrí mas. Nos ta ei? Awor, despues ku e porta sera, a surgi shete dia, despues dje shete dianan ei, ke a kuminsá pasa? E awa, e deluvio a asotá e tera, Beibel ta bisa. E ta mes un kos kon Argenis. Beibel ta mustra nos ku probashon ta sera, es desir, porta di grasia, oportunidat pa hende por salba, oportunidat pa hende su kaso drenta den e santuario pa Hesus por intersedé pa nan ta sera einan. Es desir, Hesus ta kita e paña di abogado tuma esun di hues bisti. Pero awor, Ora ku aprobashon sera, ku porta di grasia sera i su sali for dje santuario ki ta sigui segun Beibel e shete plaganan. Bo wak e? Ta eksaktamente manera a pasa den e tempu di Noe. Ke a pasa? Porka di arka sera. Despues ku porta di arka sera, a bin e deluvio. Anto esei ta e loke ku Hesus a konsiderá ku tin pasa na su benida. P'esei el a bisa duidelijk, I nan no a komprondé. Awor e mundu lo bai komprondé i bisa, Bèrdat e pueblo di Dios ku a prediká mensahe ei tabata bèrdat, pero lo ta lat pa nan. Bo sa ki ora nan lo mir'é? Ora ku e plaganan kuminsá asotá e mundu. P'esei ta bisa ki nan, i nan no a komprondé te ora ku e deluvio a bin i a bai ku nan tur, pero ta lat kaba. Pasobra e porta di grasia sera, e porta dje arka sera. Rumannan ta komprondé? E ruman, ta kua ruman a puntra awor atrobe? Ruman Paulina. Ruman Paulina komprondé e parti ei? Òf e otro rumannan tambe komprondé? Kiko ta nifiká ku ora aprobashon sera? Sí, m'a komprondé, ruman, pasobra bèrdat ta meskos ku a pasa den tempu di Noe lo pasa den e benida di e Yu di Dios, di di Hesus su benida, pasobra ya e por di arka sera, awor ku ta e por di miserikordia serando poko poko. Korekto. Te ora ku Ya, ku probashon sera, nos nos nòmber, nos no sa mes kiko lo sera ku nos nòmber lo a pasa. Por ta nos nòmber a pasa lat, ya ni na, nos no por hasi nada mas. P'esei, p'esei, si bo mira bon den e teksto aki, Hesus papiando ku su disipelnan, so si bo mira bon, e palabranan ku Hesus ta proklamando den Mateo bintikuater aki no ta ke multitut. No ta ku e e e e fariseonan ku tur e otro sektanan ei, esplisitamente ku su pueblo, ku e disipelnan di Hesus, Hesus ta papiando akinan. Anto e ta bisa nan awor na versíkulo 42, Ana. Sea alertá anto, pasobra boso no sa ki dia boso Señor ta bin. Bo sa ku aprobashon, Beibel ta konsiderá aprobashon ora ke sera komo binida di un ladron di anochi. Ok? Kema nos no sa ki ora Hesus ta sali fe dje santuario. So si Dios lo laga e koi pa hende sa, hende lo no biba pa medio di fe mas. Pasobra bo ta mira e kos to, bo sa ki ora e kos tin tuma luga to, anto ora nos ta sinta ku nos man krusá asina ki biba nos bida trankil, anto un par di dia promé ku aprobashon serio ora nos ta drecha nos bida ku Hesus. No! Kana ku Hesus ta nifiká fe desde ku m'a kere te ora mi muri òf te ora ke bin. Esei ta nifiká kana ku Hesus. Versíkulo 44, Ana. Pa e motibu aki boso tambe sea prepará, pasobra e Yu di hende lo bin na un ora ku boso no ta pensa. Aha! Anto si e Yu di hende ta bin komo un momento ku nos no ta pensa kon ami su ku bo su kondishon mester ta, versíkulo 45. Ken anto ta e esklabo fiel E esklabo fiel i pone bo nòmber na dje. Wak e pregunta ta. Ken anto ta e esklabo fiel i prudente ku su shon a laga enkargá ku su kas pa duna nan nan kuminda na su debido tempu? Ke men di, Kab'é, kab'é, kab'é. Lesa te 47. Bendishoná ta e esklabo ei ku su shon ta haña ta hasi asina ora ku e bin. Ke men, Dios tin ku, Hesus tin ku haña nos na trabou i den e fe, kanando kuné te ora ku e bin. Ma wak e? P'esei e ta bisa, Bendishoná ta e esklabo ei, pone bo nòmber einan, ku su shon ta haña ta hasi asina ora ku e bin. Di bèrdat mi ta bisa boso ku e lo lag'é Keda na enkargo di enkargo tur di su tur su propiedatnan. propiedatnan. E ta poseshoná dje Reino. Ruman awake, na mi kompartí un tèks mas ku bo. Un Tesalonisensenan 5, vèrsikulo 1 te ku, na mi kue, te ku 6. Wak e ta bisa. Awor tokante di e tempunan i épokanan, rumannan no tin mester di skibi boso nada, pasobra boso sa masha bon ku e dia di Señor lo bin meskos ku un ladron den anochi. Para kinan? Pablo awor ta konsiderá e binida, Hesus mes a bis'é tambe den Revelashon, Mi ta bin manera ladron. E binida manera ladron aki ta un kos, un evento ku ta tuma lugá sorpresivo. Ke men di, bo no ta verwachté, onverwacht e ta tuma lugá. Esei ta mesun kos ku binida di un ladron den anochi. E ladron ta vigilá bo i un un momento ku ménos bo ta pensa, el a kibra bo kas drenta. Ta ora ku bo lanta bo ta haña lanta haña ravancha den e kas. I Pablo awor ta konsiderá binida di Kristu komo un ladron den anochi, pero pa ken, mi rumannan? Pa ken Kristu lo ta manera un binida den anochi? Versíkulo tres. Miéntras ku nan ta bisa. Nan, Aha, e ta papia di un grupo aki. Paso promé el a bisa, Boso, versíkulo un, no tin mester di skirbi boso nada, e kristiannan di Tesalónikanan, ah, pero awor e ta bisa, miéntras nan, e ta papia di otro grupo, no stei? Miéntras ku nan ta bisa, pas i siguridat. Ai, e mundu ta bisa laga nos Wak kon nos ta eliminá e covid aki pa nos sigui djòdjò karnaval aki, seú ayá, bembé akinan, tòrna bolbe, ban sigui. A Miéntras ku nan ta bisa pas i siguridat, ki ta bin? Pèrdishon lo bin riba nan kon? Di ripiente, onverwacht. Nan no verwacht e. Manera doló di parto riba un muhé na estado i nan lo no skapa. Wet ta papia dje otro grupo. Versíkulo kuater, ke ta bisa? Ma boso, rumannan, no ta den skuridat, Ha. ku e dia ei lo a sorprendé boso manera un ladron. Oh, ke men di si mi ta den Kristu, si mi ta kanando ku Kristu, si mi ta den e arka, si mi ta e esklabo fiel ku Hesus a hasi menshon di dje, e dia aki lo no sorprendé mi. Paso e hustisia di Kristu ta kubrí mi. Lo mi no wòrdu hañá fayo ora ku mi wòrdu pisá. Bo ta ei ku mi? P'esei e ta bisa, Pas, e dia ei lo sorprendé boso manera ladron, pasobra boso tur ta yunan di lus i yunan di dia. Nos no ta di skuridat di anochi ni skuridat. Asina anto, no laga, esaki ta alerta, esaki ta alerta, no laga nos drumi manera otronan ta hasi, ma laga nos ta alerta i sobrio, mi rumannan. Esaki ta yamada di Dios pa ami na promé lugá i na mi rumannan. Pasobra e kos aki ta konta pa nos tur. Amèn. Nos ta tin nos ruman Heiber, despues ruman Shisa, ku kier a bisa algu. So e ta bisa bo, mi tambe ta kere lesa un teksto. E ta bisa bo den Marko 13, fei 36, e ta bisa bo asina ki si e doño di kas bini di repente, sòru pa haña boso, no haña boso drumí. Ei. No, bo. Marko Esun kuantu ta, men di. e rumannan? Marko 13, kuantu? Marko 13, fei na 36 e ta bisa bo. Juisto. Mhm. Esta 35 ta bisa bini di p'esei keda repente sòru pa alerta. bo, sea Mhm. no haña boso drumí. Loke si Kuater bia den ta e bisa boso, mi ta versíkulonan bisa tur aki. hende, sea alerta. Juist, si bo wak bon Heiber, Mhm. kuater bia Hesus ta menshoná e palabra alerta Sí. den e tekstonan aki, fei 32 bia abou. Tene kuidou. Anto ta bisa bo tambe den 33, tene kuidou, sea alerta ke tu bai. Mhm. Mm, Juist. bo? Danki, Sí, danki pa bo. kompartí e teksto Sí, ku nos, di mi ruman. nada. Bo ker a bisa algu mas? No, e ta bon asina, mas lese kaba. Amen, amen, tremendo. Ok, ruman Shisa? Man Shisa tin ku abri mic. Ruman, ruman ta ei? E mic ta será. No, puede ser ruman lo ahí se su man. Ok, nos ta tin mas pregunta of uh, observacion, comentario que rumannan quiere compartir? Rumannan ta tende mi? Tini si. Sí, ok. No, Eri, no ta tin mas comentario, no ta tin pregunta. Mi te kere nos te termina aki nana, mi rumannan. Mi kier anima bo pa mañan ku Dios ke bor join ku nos huntu n'e mesun horario riba e mesun link aki. pa asina nos por sigui studia i sigui siña pa nos por ta un pueblo prepará pa Hesus su binida. Amèn? Laga nos terminá ku un palabra di orashon. Amèn, amèn. Sí. Nos ta resa, Tata Santu, Tata di amor, nos ta sumamente kontentu kon bo a papia ku nos awe, kon bo a siña nos i kon nos tabata tin un kurason humilde pa asina nos tuma tur bo palabranan den nos alma. P'esei, Señor, no laga nos lubidá nada ku nos a siña awe i laga pa tur esakinan keda grabá riba nos kurason. Sí, Señor. Tata Santu, tambe nos tin un petishon spesial pa nos ruman Sonaika, Señor, ku a pidi, Señor, pa mañan, Tata, bo por kompañ'el pa e èksamen ku e tin ku bai pasa aki, Señor. Tata, laga bo angelnan proteg'é. Duna su mente e sabiduria di shelu, Tata, pa asina e por kapta tur loke ku e tin ku bai hasi i pa asina e èksamen aki por wòrdu probá. Tata, keda kuné, dun'é bo pas i bo trankilidat, pa asin'ei tur kos por bai segun bo boluntat. Tambe, Señor, tin hopi ruman aki riba, a Bo sa e petishonnan di nan kurason. Bo sa e deseonan, Bo sa nan anhelo, Bo sa nan pruebanan, Bo sa nan preokupashonnan. Bo sa, Tata, pa tur e petishonnan di, di sanashon ku nan ta pidi, petishonnan di milager, Señor, petishonnan pa nan bida spiritual, Tata. Tata, pa nan yunan, pa nan famianan, p'e hóbennan, Señor. O Señor, tambe nos ta pidi Bo, Señor, pa Bo por bendishoná kada hende grandemente ariba tur e petishonnan aki, pa abo por sana, pa Bo por liberá, pa Bo por hasi e milager ku tantu e rumannan ta deseá. Señor, Bo a bisa esnan ku ta obedesí Bo, Bo orea ta atento pa skucha nan petishon. P'esei, Señor, mi tambe gradisí Bo personalmente, Señor, pa loke mi a pidí Bo i mi ta mirando e resultadonan, Tata. I pa djamars aki, Señor, ora mi tambe tin ku bai pasa e prueba, Señor, Abo por ta huntu ku mi i Abo por bai mi dilanti pa asina i tur kos por kana segun Bo boluntat, pa mi por wòrdu aprobá i pa mi por haña e funshon ku tantu mi ta deseá. Tata Santu, mi ta pidi Bo bai dilanti nos kada un, Señor, ku tin ku bai hasi kualke prueba na dòkter, kualke prueba di trabou, kualke kos ku nos tin, Señor, Abo bai nos dilanti, Abo na nos man lens, nos man rèks i nos tras. Paso, Señor, nos konfiansa ta totalmente den Abo. P'esei, Señor, nos ta opta pa binse ka Bo. Tata, awor ku nos ta bai separá for di otro, Señor, protehá nos, warda nos di tur e dardonan dje enemigu. Tata, yuda nos pa nos por kana manera Enok a kana ku Bo. Yuda nos pa nos mentenan por ta riba e kosnan di shelu, Señor, pa asina nos por agradá Bo den tur kos. Señor, yuda nos pa e ami, nos gustu, tur nos plannan, tur loke nos ta deseá di nos mes por muri pa asina Cristo Hesus su poder por obra pa medio di nos, pa nos por yega na haña e karakter ku tantu nos ta deseá di nos Salbador. Amen. P'esei, Tata, nos yama Bo danki pa nos ruman Steven tambe i su kasá Sandra i baby Samuel. Bendishoná nos ruman su kas grandemente, Señor, manera Bo so por. I sigui bendishoná nos ruman Steven p'e bin ke lèsnan. I tambe pa mi kasá Argeni, Señor, mi ta pidi Bo tambe, bendishon'ele grandemente, sigui dot'é ku Bo sabiduria, sigui yena nan kurason ku amor pa nan por sigui trese lèsnan aki. I tambe, Señor, pa nos kada un ku ta aki riba, si nos no konosé Bo di bèrdat i ku nos ta papia ku nos boka so ku nos stima Dios i nos kurason ta leu for Bo, awe, Señor, nos ta arepentí i awe nos ke pa Bo yuda nos via Bo Spiritu Santu pa nos por stima Bo di bèrdat. Pa nos no papia ku boka ku nos stima Bo, pero ku nos echonan ta demostrá ku nos ta stima Bo pasobra nos ta obediente na Bo mandamentunan. P'esei, Tata Santu, nos ta yama Bo danki. Danki pa skucha nos orashon. Kuida di nos. I Tata, nos ta yama Bo danki pa tur kos den nòmber poderoso i amoroso di nos Hesus. Amèn i amèn. Amèn i amèn. Danki pa e orashon, Ana. Danki, Señor. Ok, bueno, mi Danki pa e rumana, laga nos orashon. bisa te mañan ku Dios su poder. Feliz anochi. Amèn.